Angthin tong kelang no arat lone kopi lone. Pini si pini East Karbi Anglong kedam. Hello guys, pini hedi neli hedi East Karbi Anglong damlo mati di guys. East Karbi Anglong damlo, kopilo hadak nelitum aphan ke di lang kejun longji ke aphi alam lo guys. Kangni anghoi ta nangpipe. Lapu-an jo East Karbi Anglong asor angthin tong kelang nopikpik lo ne pine guys. Bamenso aphan ke vepet si ingdimji guys de. Sitame netum aphan ke monit an nangtente lang ke aphi alam lo guys. Netum East ahin vangtha, nangpok inghangset inghangset ok an nangpachudunji. East asor he, West Karbi Anglong vangtha. Nanglitum aphan nangkapacho pu nang hula nanglang joilo, nangpangbak le nangpangbak le la nangpok ta nangpapung dak nangpapung dak nangpacho ho. Hek hek beleng akasu pensi nangpangak an hori East Karbi Anglong asor, West Karbi Anglong vang. Amamrang nangpalongset nangpalongset dila East Karbi Anglong asor aphan kepachoji.